Nijang Karbi Anglong lakha kethom Chinthong MAC kaparlo rong nerkep kaparlo rong arat thurpak pen tovar nangselam pipe pulote vote pithekthe pu kehang Kataramse Angtong kachipi. Lasonsi ningkan 25 arta an nangkelelo, la-an aphi ta Chinthong arlo kachingthur amo ason kipi kapajir lakha det ta unlang. Anparta MAC anghoi kilik nanglepo dokdok pulote rong aso rong arat aphan lamdok lamthu tangka maha pen along along vote kerek amei along piponpo, election tangdet te kesung keboi an tame nangklempo pu alam chak kachipitekang varlo, bonta pini arni anta rong nerkep arat atum Vothatlangso, Hamren, Shillong, neli kedo kedam atovar mesen nangselam piponpelang. Nelitum rong nerkep pangrumpet pen Rongjangphong, Patikondok, Achumkimi, Ingti Habe, Mukindur, Dheng, Monjuli, Longpakso arat thurpak pen nelitum chesong nangkoklo. Kedo kedam kacheleng atovar det kali si mesen pen kejun alang rihing ametok lang, kacharli ahem, keso kachelangji ahem kave setame KAAC atum nangtheklongle nangchecharchedet ingtong bebe along along Peace and Development amei kepado along Karbi Anglong atok ano ta kachingthur amo pi-olo pu amen pen ke nelitum Chinthong arat atum kroi thekthe pusi rong nerkep arat atum pherangke angno pachinidun. News report, Lutikimi News, Karbi Anglong. Ketu ave pulo tangte ilitum vote jok thekthedetji. Ahok lo. Ahok lo. Ahok lo. Lasi itum non kevang election along abangke election aphrang aphrang labangso kacheleng atovar irap thekvek nangji pusi neli ahin pen choningri. Karbi Anglong Autonomous Council Chief Executive Member akehai Tuliram Ronghang aphan ilitum rong nerkep arat kacheleng atovar election aphrang nangrapvek nangji pusi neli ilitum ahin pen choningrilo. Lapen kedamtang 2000 pen 2021 angbong ilitum Achumkimi PS along ko-anlo ne kabekvar ikirapon thekthe PMAY a-scheme hemso punon lapen angbong abangke me arihing punon, tovar punon, ko-anlo ne ilitum aphan ikirap thekthe. Lasi non kevangji a-election abangke ilitum lason akirap ketu ave pute lo jok thekthe pusi ilitum rong nerkep arat ilitum chopachinilo, ilitum chedonpetlo. Lasi ilitum rong asarthe arongtin, rong nerkep arong asarthe ta do. Si kachelang asai hem hospital, mini hospital ta ilitum aphan ko-anlo ne tebok tere ikibi be pen ajok ko-anlo ne thela gari pen kachingbai pon, ajujai pen kachihom pon, ilitum ko-anlo ne kesung nang. Lasi non kevangji komat ma MAC nangkethurdunji Chinthong along, MDC nangthurdunji ha badu le ticket long sita ba longle sita ilitum aphan kenangsot election aphrang kacheleng atovar irapon vek thek pulo tangte ilitum alo ta jokpetji, ilitum pehaidunvekji. Election aphrang aphrang ikirap thek apin amonit pote pinso lo. Kalanglo. Lasi non dak ilitum Patikondok Sena arong asarthe ahin pen kopima puji. To la, la mane. Tovar ko hang jono he, tovar ni yat mane. Hang jono he. Nasi patin. Lo-an ke ha bohom ahak tenghor darlo. Han suang dong tenghor darlo. Tovar Kali ningje thekthe. Nelitum ladak Patikindok Sena arong, nelitum rong nerkep pen lapu-an atovar keheno nelitum non ason ko-an keduk kelak, nelitum gari motor pen nelitum ko-an ason kangdoi nang. Lasi nelitum arong, nelitum a-PS along, rong throksi angkang along kedamtang an election si aphrang aphrang arleng ethe thum puvoiphit sitame nelitum aphan nangchak tekangpo, tovar nangbonaipo, me langpipo, lang nangpipo, current nangpipo pu nelitum aphan nangkechak kang. Lason thotsi alanglitum abangke nelitum abang karju pen kedamtang anta vote nelitum ta pibomlo, la tovar nangpipo pusi nelitum la vote jokji aphrang aphrang nelitum ning chethe pen nelitum vote pidun pen alanglitum tovar nangpipo pusi nelitum rong nerkep arat ta nelitum akhalo. Lasi non kevangji abang ke nelitum ke non vangji election abang ke la vote kejokji aphan abang ke nelitum ahin pen ke tovar nangpipe pute, vote nangpipe pusi neli ahin nelitum rong nerkep arat ahin pen nelitum choningri ponlo. Tovar nangbonai ni pulo. Election aphrang jongsi labangso tovar nelitum rong nerkep arat aphan jongsi nangle Tovar sitari, me lang sitari, tovar nangbonai noi, me lang nangbonai noi, vote pipo. Bak arleng ethe sita vote pipo ke. Nangbonai noi. আজি আমাৰ ৰাইজৰ আঠটা গাঁও সকলো গাঁওবুঢ়াৰ মিলি কৰি সেইটো কথাটো কি হৈছে, আমাৰ সাতটা গাঁও মেইন দৰকাৰ বাটত, ৰাস্তাত। আগৰ কথা মই ওলাম, প্ৰদীপ ৰংপি ASDC-ৰ পৰা জিকি হৈ এতিয়া BJP চৰকাৰ লগত হৈ জিকি হৈ আছে। কাৰ পৰা জিকিছে? আমাৰ চিনথঙৰ হাতৰ পৰা জিকিছে। আমাৰ আঠটা গাঁও প্ৰদীপ ৰংপি ইলেকশ্যন আগে আগে আহিব। প্ৰদীপ ৰংপি একো কোৱা নাই। ইয়াত কৈছে, এবাৰ মই লগ পাইছোঁ প্ৰদীপ ৰংপি নামৰ পৰা। Ala, Bujar along rong. Jen rong he. Umkachi. অ, উমকাচি গাঁও পৰা আহিছে এজন, ফাংচু। মই বাটত লগ পাইছোঁ, ক'ত যাব বুলি সুধিছোঁ। সুধি পেলাই সি কৈছে, প্ৰদীপ ৰংপি পঠাই দিছে ৰাস্তাত, পকা ৰাস্তা দিব বোলে। ইলেকশ্যন আগে আগে যোৱা। এতিয়ালৈকে প্ৰদীপ ৰংপি অহা নাই, বাটত অহা নাই, ব্লেক টপিং অহা নাই। আমাৰ ৰাইজৰ মতা মাইকী বজাৰ কৰিবলৈ বিৰচিংকি। An ne nang bahut, bahut kethur ahut. Ajat ahut pen tame chikirla kep seta netum ke nangkroi kep lang, nang Prodip Rongpi aphan nangjokpet lang. Sitame nangrappo, seta non nangrapre, tovar ta nangrapre, me ta nangrapre, lang ta nangrapre. Ali botoli kehingno pen ajok, netum gari motor kehing dam thekthe pen ajok. Bujar bupai kedun ta, bhom ahak ta chepon nangji, kurveng ahak ta chepon nangji, hanthai ahak ta chepon nangji. Iphureng athak pen loklok. Anta kalilang, gari pen achikoi. Ali keman me apotlo, netum achikoi dun nang. Bahut nanglepo tangte nangkebeiji. Sarpimar aphan ta poisa nangpipo, pupo. Son apot nangrappo, pupo. Nangpuji. Lasi non ke, netum ke apak le bahut thurji seta tovar nangrapre. Ali botoli man me pulo tangte netum ke jokje. Si nanglitum hala Komat ma? Sorni ke-accident ahut nanglitum aphan nangkachechak vek lapen kopilo nanglitum aphan nangkachechak ke? Hala sorni ta, kali accident arni ta poisa nangrappo. Pulo, non poisa ke-ik ne ke-er ne theklokle lang. Si nanglitum aphan poisa abang ta nangpaleledet lo ke dei. Oh, poisa ta non hiki theklokle. Nanglu ne, nanglelelo ne. La ta arhi longle. Ereng keso. Hospital amenai, koidam rui. Adak cholongle, junlongle. Cholana thekthe, cholohon thekthe. Anta netum aphan ke poisa nangrappo puta. Bek ta poisa ta nangrap abang avelo. Biji dovai ta na, anam ta nangsaipi abang avelo. Methang si. Lapen nanglitum methang loklok netum chesai. Nanglitum aphan labangso keso, labangso gari accident arni nanglitum aphan komatsi nanglitum aphan hospital an nangkeponlo? Nangkepon ke, dak pen nangkepon ke bida lo, bida ta, Rongphong abida ta, ha Rongphong nang-omkoklo, o netum amenai nangkeponpelo pukoklo, chomangkan kedunji pukoklo. Anke aru abang si kaningri thusi, nangthondun ke ha. Kuni hola, rila penan. Jen, Jen, Jen. Jen, Jen. Ha, so Jen Teron. Dak netum arong Patikindok, Mukhra hem nangchiphodun, a Jen Teron si, netum ha amenai nangkepon. Anpen ke ha Patimuka, Sampa Supo. Lasi netum ha nangkepon. Amenai nangpale. Biren Ingti. Lasi nangkepon. Anke hadak nangpekoidam ruilo bo, hadak chuke an. Anung vi an isan kecholong anta, ha amenai dudu a Teron sangho si, dak arong vangbom vangbom si, nangchochini, ansi, ai aduk do-olo netum ta dambom ho, metu netu na pen ke pusi, sorhai dum sahem, pe chingthum dam, phuli chingthum dam, seng chingthum dam, han chingthum dam, ansi sorhai dum si nangatun pidun, nangkedang pidun si netum an anta kecholong. Kalanglo, alam abang ke lapulo, nelitum aningkan ningkan pu asonlo, nelitum atok dobomsi, nelitum ke pu dobom, thakbom, keduk kelak pen seta chopaningdingbomlo. Lapen ke nelitum kedamtang anta nanglangji mene pusi, anuttin arleng kethe, lapen aparty tin abangphu atum anta nelitum chonghongbom. Lasi kechonghong un-e ajoksi non penang non pini an abang ke nelitum eson bak ningyedunde, ning chopithidunde te nanglanglebompo pu alamsi pini nelitum lason monit chingrum nanglo. Athe nelitum ladak Achome PS adang rong nerkep arat do lapen kedo kedam ke anuttin arleng kethe atum ta vangbom atovar chini-et. Seta nelitum rat atum aphan keraplo pu alanglitum chochinilo ne chochinine, raplo ne rapre ne, halahei ta alanglitum methang si chochini. Lasi non la isi hini atovar kehingno lapen ke dam me pa-oi pa-ai ta aphrang jagrut chek bon bitik ahut halaso ahutsi bang chek abepari atumsi pait isi hini van don nangji pusi halahei adon ta alanglitum kevan apotsi rong asor chopiduk chopilak pen hajira ajeng choponsi nelitum lahei adon amat seta ilitum katiyar. Lapen ke ilitum a lahei tiyar ponbom pen mebomlo lapen along along alanglitum sorkar asor ta chipuji lapen ke ladak Karbi Anglong isi kelang abangphu atum ta alanglitum chokemuji, job card pensi lahei atovar kehut. Seta ajahak atum job card dunpo, poisa kelongle atum ta dolo, account number chokche, batai 20, batai 30 soselo, penang aningkan 20 apar kedamlo. Seta aningkanvang ta job card la keduk apor lo tangte job card son son xerox kuri nangji, lason son apot klem nangji, photo nangji, halahei ta pu. Lasi seta lahei pidun-et pen ilitum Chinthong a constituency hala, Prodip Rongpi, ilitum a EM amethang amat sitame ladak arong kevang pen nangchechak vek ta dolo ma? Alangli ladak amat kevang pen, lason nangpipo, lason nangpipo pu alangli amat ke nangchechakdun abang ke non amat neli thekdun longlelang. Seta klemdam, alangli ahem, pane Hemphu rapdong lapen pajirpo, alangli jirpo, leader, alanglitum, ajahak atum ke son nangrappo, son nangrappo, ali nangkelang abangphu ta dolo, bang pho throk plenglo, ali ta chok-etlo non kehutpo. Lapen ke borphil ta nangrappo, la-an alak, a-bill pass-etlo, son son akarbar ta la-an an none nangelepo. Seta non anta chonghongbomlo ave. Lapen ke jiman anta non Mukindur pen Achom Kimi adak halaso atovar non chiklo alanglitum ta chedam longpo me arleng kethe atum ta.